Musik im Austausch auch bearbeiten. ХӀай ирс яа хьан, дашо малх, комендатурин куьг язде хьан ца дезий? Ма ирсе бу хьо, маьрша малх, Сталин хьагӀ йовза хьан ца дезий? ХӀай ирс яа хьан, дашо малх, ДегӀастанахь ма кхети хьо. Ма ирсе бу хьо, маьрша малх, сан хьомсара лаьмнаш гой хьуна. ХӀора беран, хӀора сакхточун, хӀора зудчун дан цхьацца салтий совнах нислуш, иштта хьаяьккхина яра Нохчийчоь оцу хьан чохь. Амма Хьайбаха вай тахана уггар хьалха вай чохь а даже юьйцуш яц. ХӀунда аьлча вай тӀаьхьа ца кхуьу хилларг хӀун ду? Кхо де долу, пхи де долу, дуьххьарлера поезд, дуьххьарлера эшелон Казахстане дӀакхочуш 12-чу мартехь. Кхаа кӀирнах, кхаа дийнахь яа иза де. Кхаа кӀирнах эцу некъаца нах дӀаэхийна цара. Уггар хьалха дӀакхаьчча эшелон 12 март ду шуна. Freuden stelle ich euch heute unseren Gast, der extra aus Deutschland angereist ist, vor. Apti Bisultanov, der im Jahre 1959 geboren wurde, zählt zu einem der bedeutendsten Denker, Dichter und Schriftsteller der tschetschenischen Kultur. Беттаса схьакхийти эзар шо хьалха, кхеташ ма-хиллара гӀайгӀан я цхьалха. Адамаш чудирзи эзар шо хьалха, дерзаш ма-хиллара даха я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, эзар шо даьлча яха ца кӀордош. МостагӀа вогӀур ву, дуьссур ду берташ, дуьссур ду хьан лекха ойлане бердаш. Хьаша-да вогӀур ву, йиссур ю марзо, и марзо ялхайо хьан ломахь барзо. ГӀелашна гӀергӀачу курачу сайно, цӀе йоцчу коша тӀехь даьллачу стайно. Лазам бу хӀара де, хӀара де хилла де. ТӀаккха тхан нена 96, 96 шо ду тхан нена. ХӀинца а тхо ши вовшашна, хӀинца а дийца а дуьйцуш, тӀаккха цӀе хилла, массо а шаьш лелла бала а лайна. Ткъа тхо, хӀинца со «Дети Казахстана» олуш ду-кх. 57-м году вина ву со цигахь, тӀаккха 58-м цӀа даьхкина ду. Мел хала бала лелла лайна аьлча, доккха хӀума ду и таханлерчу дийнахь. Зовк еттаг са дог а дуй, са мохь а къовлий шен мӀарашна юккъехь. Са илли гӀотту дӀо харцашна тӀера. Суна тахана Майнатин баркалла ала луар дара, таханлера мероприяти соьга дакъа лацийтар, Майрбек Вачагаев, Апти Бисултанов, царна йисте а хӀоьттина тахана дакъа лацар, суна чӀогӀа, ас чӀогӀа дозалла до цунах, Дела реза хуьлда массарна а.